Ziín niki ratiya tákuwa beicca, junaikka fuk hoó añára Rohingya hotár mazé. Ei junaikka fuk asé de, junaikka fuk inore Inglicor mazé ki hoó? Firefly. Firefly. Firefly mani junaikka fuk. Ki bimbini asé, añára gura táki beci deiktam, buijjó né? E bimbinire ki hoó? Dragonfly. Dragonfly. Dragonfly mani ki? Bimbini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí loi Aziz loiró areggwá video loiró onorar muúntu házir. Foila bar nan añí Rohingya hotár mazé Aziz ottú ussá loiyum kessú word, Aziz Inglicor mazé word hínore onorare hoibó. Tóile Aziz, añí ziín ziín ussá loiyum iín, mani hoibolla toiyar né? Tóile ziín niki ratiya tákuwa beicca, junaikka fuk hoó añára Rohingya hotár mazé. Ei junaikka fuk asé de, junaikka fuk inore Inglicor mazé ki hoó? Firefly. Firefly. Firefly mani junaikka fuk. Ar ziín niki dañc asé, masíttun aró dhoóñr, óto masír nam kintu masíttun aró dhoóñr. E dañc ore Inglicor mazé ki hoó? Horsefly. Horsefly. Horsefly mani óilde ki? Dañc. Dañc. Ar ziín niki añçáli, guruttú dóre, cómoi cómoi maincór hanot gole, buijjó né? Te añçáli ziín asé, inore Inglicor mazé ki hoó? Tick. Tick. Tick mani óilde añçáli. Ar moca, moca bolte mani hín beci góror mazé funa hane beci táke. Moca ziín asé, inore Inglicor mazé ki hoó? Spider. Spider. Spider mani ki? Moca. Mocare ki hoó? Spider. Ta ar ziín niki ki asé, hodda futi. Añára Rohingya hotár mazé hodda futi hoó, e hodda futire Inglicor mazé ki hoó? Butterfly. Butterfly. Butterfly mani ki? Hodda futi. Ar ziín niki bimbini asé, añára gura táki beci deiktam, buijjó né? E bimbinire ki hoó? Dragonfly. Dragonfly. Dragonfly mani ki? Bimbini. Toi ziín niki ki asé, házar thengiya, házar thengiyare Inglicor mazé ki hoó? Millipede. Millipede. Millipede mani ki? Házar thengiya. Ar mas doni hoilé añára gura táki mani bilor mazé zaitam de, ere mas doni hoilé no accíl, mas doni hoilé de añára Rohingya hotár mazé. E mas doni hoilé inore ki hoó? Water scorpion. Water scorpion mani ki? Mas doni. Ar ziín niki ki asé, biksu, mani hoile bout ke mori zaibo enko. E biksu ziín asé, inore ki hoó Inglicor mazé? Scorpion. Scorpion. Scorpion mani ki? Biksu. Biksu. Ar ziín niki sóolo gusso asé, sóolo gussore Inglicor mazé ki hoó? Muton. Muton. Muton mani ki? Sóolo gusso. Sóolo gussore ki hoó? Muton. Ar ziín niki ki asé, guru gusto. Guru gustore Inglicor mazé ki hoó? Beef. Beef. Beef mani óilde ki? Guru gusto. Guru gustore Inglicor mazé hoó de beef. Toi ziín niki añára dim omelet, mani bájja dim ziín asé, mani telot diya dim, e dim inore ki hoó? Omelet. Omelet. Omelet mani ki? Bájja dim. Ar gura fuainde há de zo asé de, zo, zore Inglicor mazé ki hoó? Porridge. Porridge. Porridge mani ki? Zo. Zo asé de gura fuainde mani, zehón uggwá ma babottú fuain ónor baade zo hába foribó. E zore Inglicor mazé hoó de porridge. Bóñra asé de beci rufor mazé táke, mani rufor mazé goli óre táke. E bóñra asé de, bóñrare Inglicor mazé ki hoó? Carpenter bee. Carpenter bee. Carpenter bee mani óilde bóñra. Ar ziín niki ui asé, ui. E ui beci ótode endilla, iya, gasór guijjar mazé, endilla zehón foñsa gasór mazé beci táke. E uiyore ki hoó Inglicor mazé? Termites. Termites. Termites mani óilde ki? Ui. Termites mani óilde ui. Ui ziín asé inore Inglicor mazé termites buli hoó. Ar ziín niki turgula hoó, Inglicor, añára Rohingya hotár mazé turgula buli hoó. Ziín niki ure kitir kitir mazé beci ki za, lof baza. E hínore ki hoó? Cricket. Cricket. Cricket mani óilde turgula. Turgula ziín asé, inore Inglicor mazé cricket buli hoó. Acá gorí buzí faijjó. Tóile añára areggwá video loiró onorar loi dóroiyum. Aijjar video gán eddúr. Tóile assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.